KIA masat 9 dap ba masat 6 dap dung ginra, Uru ginwang ginjaw, Hpakan ginwang, Longhkang mare makau grup yin Mau ginra ni hta, March ta 28 ya jahpawt hkying 3 aten daram, KIA hte Myen hpyen dap ni gasat poi byin ai lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai gaw, KIA masat 9 dap ba kata na hpyen hpung ni, masat 6 dap dung kata na Pawng-hpawm hpyen hpung ni hte, Hpawa Maw, Muping Maw, Sheyang mare ni hkan nga ai Myen hpyen dap ni, Sama Maw, U Paing Gawmani hpe sin ai Hkamaya 119 ni hte re lam na chye lu ai. Gasat poi byin ai shara gaw Longhkang mare hte ni nawn ai Mau ginra mali hta rai nna, Myen hpyen dap maga na gaw gasat poi byin ai ten, helicopter hpyen nbungli lahkawng hte wa htim gap gasat ai lam mung nga ai re majaw, mung shawa hkra hkala ai lam nga n nga hpe, matut sawk sagawn nga ding yang re lam, shawng lam na ling nga ai salang ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen dap maga na gaw gasat poi n byin ai shara ni hkan mung, sanat laknak kaji kaba gap bang ai lam ni galaw nga ai majaw, mung mare masha law law hkrit tsang nga ai sha n-ga, Sinlum mare hkan nga ai mung mare masha ni hprawng yen ai lam nga ai zawn, Njang Yang ginwang, Gwihtau ginra na mung mare masha ni mung nam de hprawng yen ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.